octobre 1933. Vous n'êtes pas le seul à savoir où l'héroïne est plantée. Dépêchez-vous, il pourrait bien être trop tard. Qui parle? C'est un ami, je vous dis. Dévoué. C'est la même voix que la dernière fois. L'héroïne est, paraît-il, planquée sous un pilier du débarcadère. Ça pourrait bien être un piège. Mais qui a pu penser qu'une fois débarrassé de toi, il respirerait mieux? On va le savoir tout de suite. Et voici les toutes dernières nouvelles. Alexandre Raider, propriétaire du parc d'attractions géant situé sur les bords du lac, a été tué d'une balle de revolver il y a 1 heure au cours d'un engagement d'une extrême violence avec des agents fédéraux, directement sous le débarcadère. Nous ne possédons pas d'autres détails pour le moment. C'est toi, n'est-ce pas, qui a fait le coup? Pour me faire inculper le meurtre. Et moi, qu'est-ce que tu as fait de l'argent? Je l'ai dépensé. Un poitou, c'est ton affaire, ça, tu sais. On te fera signe quand on aura besoin de toi. Merci. On ferait peut-être mieux de ne pas le laisser partir. Pourquoi? Mon père était un homme d'affaires. Il me disait toujours, fais bien attention quand tu achètes quelque chose d'en avoir pour ton argent. Et qu'est-ce que tu veux dire? Pour moi, vous êtes le patron et ce que vous dites, c'est l'évangile. Mais tenez-vous vraiment à payer un demi-million de dollars pour une quinzaine de livres de sucre? Le sucre. C'est mauvais pour toi tout ça, Justin. Très mal. Ce regard est extrêmement bref. C'est absolument ridicule et dangereux pour nous d'être vus ensemble. Acceptons le fait que cette entrevue nous déplaît à tous les deux et nous serons quittes. Nous avons certaines questions à voir. Lesquelles, par exemple? Comment je vais faire pour te tuer ce soir?
c'est l'établissement de Raider et c'est moi qui en suis le représentant. Or, il se trouve qu'il demande beaucoup trop. Selon mon client, la vue d'une telle quantité d'argent liquide serait à même de l'amadouer. Menteur. Mais voyons, bien sûr que je mens. Mais va donc le prouver. salopard dont tu sais tout juste le nom a disparu avec un chargement d'1 demi-million d'héroïne qui n'appartient qu'à moi. Ça non, Franck, il n'était pas à toi en fait. C'est trop tard pour que Raider puisse me le remettre. Il était à moi depuis la minute où je t'ai donné le fric, c'est tout. Très bien, comme tu voudras, Franck. Ce que je sais, c'est que j'ai des responsabilités, j'ai la drogue à livrer. En distribution, cette affaire représente 12 millions au moins. Il me faut cette héroïne. Où est la cam? On n'est pas fichu de se procurer une malheureuse dose dans tout Chicago si on se fait arrêter. On n'achète pas les fédéraux.
camelote que j'ai payée, je la veux. Sur ce bureau-là, tu entends? Et avant 48 heures. Ou je t'en refroidis. Espèce de salaud, écoute-moi. J'ai la tête sur le billot de Nicky actuellement, et par ta faute. Donc à partir de maintenant, tu vas m'écouter ou je vais te vendre aux flics, moi sale morveux. C'est là où tu te mets le doigt dans l'œil, justement. Tout ce dont on peut m'accuser, c'est d'avoir hébergé un fugitif. Je n'ai tué personne et je n'ai pas l'intention de tuer qui que ce soit. C'est la camelote maintenant que je veux. Va la chercher. Non, je te dirai où elle se trouve et c'est toi qui vas y aller. Sale petite crapule. T'énerve pas. Où est l'héroïne? Ah non, pas si vite. Je vais prendre quelques garanties d'abord. Quelle garantie? Ah, je t'en prie, Justin, qu'est-ce que tu crois? Que je suis tombé de la dernière pluie? Suppose que je te dise où est l'héroïne, qu'est-ce qui t'empêchera de me tuer après et de garder ma part de trahison, non?